Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Maray, apay nga ta binigat ko ang makitkita ni pare Inteng ijay sirok ti mangga. Kinadayaw tinakaiturungan dagiti matana. Kinakanganga. Kasta talaga ni Kapitan ada problema na agpampanunot. Masapol ang nakanganga? Ado pa ti mapanunot na solusyon ano agnganga. Ha? Ado nga minti problema na. Kituray apay masapol pa'y adita sirok ti mangga ti pagpanunutan na. Kasta na nga rod. Ni, ti makderen. Ne. Papananangay. Nakapanunutin Ha? Napanunot nan ti solusyon ti problema na. Oh, Anya, Inteng, nakapanunot kan? Saan pa nga rod? Nagbayag ka mo dajay sirok ti mangga nagpampanunot. Nagrigat dahi dya problema apang panunutak dong. Sa nakas ka rin na. Iso mga yabak iti kadwak nga agpanunot. Ay, jakla kaya ti agpanunot. Ay, ni kwarog ti ayabak. Ay, kahit matulungan na ka nga rod ni Kwarog. Padasag parang matulungan na. Pampanunutak no kasanwa ka bumak ng angkal. Sana dagita problema. Kung kasanwa ka makapanunot nga ikat mabisinak pa eh. Ay, agparte ni Antim iti manaw. Talaga angkal? Madam ang agparparte. Aw! Kita medyo kusina kat agas asok. Ayaw na niya. Iso nga umay katatulungan na agpanunaw. Sige, intang aruday. Tuyag, nakangangamay ni kumpare nga Inteng kin ni kwarog dita sirok ti mangga. Duwada mo Inteng. Ayuan. may sapay ti turong dagiti rupa da. Kita ba daw? No agtalyaw ni Kapitan, tuladin ni Kwaraw. Uwin nga ron. Agulitag da lang agpaisaw. No anya launa yun ay ati pampanunutan da dita. Ay, siya. Diyak lang maaramid da ita. Pakpakawan. Araw, Abay angkal. si pampanunutak Anya angkal? noan niya ti luto di manok aparparsin ni Antim. Ay, kunak man no problema iti barangay ti pampanunutan. Sakit lang ti ulo dahil ta problema ti barangay no panunutan. Ti may met panunutan. Makan! Sa bagay angkal. Nalpasamot tan ni Antim. Nakalutom san. Inteng! Ha? Kwarog! Umay kayong mga anak! Yes! Magantayo ka no. Akon! Mabantan ko ro. Mabisina ka ho! Oh, Anya, nakapanunot kayo? Ay, kwarog. Nakapanunutan. Ha? Ay, saan pa antay? Ala, mangan kayo latang rod. Di kay paymot gayam nakapanunot. Nagrigat mo't nga minti agpanunot antay. Ay talaga iso nagparti akon iti manok asidaan nyo. Tapno lumaing kayo ngagpanunot. Mangan tayo nga ruday. Anyamot da ito a barangay. Nay, apay manen aya marituyang. Awan pa'y progreso na mo. Agur-uray kakadilat ta, tanay. Madamang agpampanunot ni Kwarog. Kastamatan ni Kapitan. Pampanunutin dati pagsayaatan ti barangay. Agpampanunot da. Di mo makita aya nga inaldaw da mapan iti sirok ti manggang agpanunot?
Iso anak ka nga nga da? Wan, pagsayaatan ti barangay ti pampanunutin da. Aya, Iso nga ikan tayo ida itinan anay apanawan, tapno agpanunot. mabayag pa'y nga ta makapanunod da. Nay, matuukan kan aya. Talaga ang matuukan ako, Maray. Masapul mo't ngagprogreso to'y barangay tayaw. Ay, inayadan mo na ako araw, pataray ti tricycle. Namin adu ako na naitugtog. Inayadag mo ta. Nay, naitugtog ak manay. Ay, pasensyakan data ba daw? Anay. Nagadumot nga minti nagdadakal abato dito yung kalsada. Anay, apay manay. Pasensyakan data ba daw? Anay. Naikulaong manin dito yung tricycle ka. At nga mini dito nga tidakal nga ba? Ay, katlisyan mo nga mina. Awan mo't paglisyan. Unay mo Abot mo't amin. Sige, kumpit ka data ba daw? Apay aya. Patay ang baklangan to yung tricycle. Tanay, lumabas tan dito yung tipang. Ay, sus. Tipang nga paisaw. Sige, kumpit kan di talapayak mo. Kasanungay dayta, inteng. Ibagbaga dagiti ka barangayan nga awan nariknad a progreso iti barangay. Manipod idi si katinagbalin a kapitan. Ay, naitangarot ti may sa problema. Nagadua talaga ti problema dito barangay tayo. Ano talaga? Ang inaldaw kayo mat ngagpampanunot ka ni Kuwaraw. Kasapulan nga do kami ngagpanunaw. Kasapulan nyo pa ti kadwayo nga agpanunot. Dako mapay may sa kadwamay. Kahit Nalaka kami ang makapanunod. Anya da ito'y nakasurat dito sa ngwanan ti Tersina. Mari ko anak. Dayta. Imay man impaskil ni Kwarog itay. Anya ngay da ito'y. Ay kabasaam Tiyak nga rod mabasa. Di mo mo tagbasa? Ayan mo ka. Wala nga mintay antiparakay. Denggam tay basak. One time, dagiti nalaeng agpanunot. Kunana. Sino ti pangibagbagan na ngay? Ni Kapitan. Noawan tumot lang tangdan na. Sanay. Nagkunangawan. At datangdan na. Ada? Di mo mabasa aya. Para iti kanayunan nga impormasyon. Agdamag kan ni Kapitan. Dayta. Ay, kasla kayat ko Agpanunot lang taramidem kabadong. Agmalmalam ka nakatugaw dita sirok timangga agswildukan. Ay, mapanak man nga raw. Parang agtataol di asaw. Sigurado nga tatataulan na ang kay. Ikakita no sino ti tataulan na. Tanawak latan dito yung tawang kay. Nimot tata ba daw? Anya? Anya nga ti umay naalaan dito'y balay. Inakdamagang ng kay. Apay, tata ba daw? At dita ni Uncle Mau. Adda, apay ka day. Ay, umayak man ag-apply para panunot na. Ay, talagang agbirbiro kami ti katinulong ming agpanunaw. Adda kanutangdan na kay. Talagang adda. Umay ka, takasaritam ni Uncle Kao. Apay ngay takitain naktipababa pa nga to paray. Kita nga ron no qualified ka lang para panunod. Pudnoan na ko tungak alakay paray. Ang nalaingak ngagpanunaw. Naskan lang. Tapno saan asayang ti pang swildok ka. Manungay ti swildok paray. Agswildok ka iti inal daw Agtugtugawak lang ngagpampanunaw. Uy! Ay, katkayak da ita paray. Bisik lang da ita. 500 ti may sal daw. Ay nagmayata niya ay. Kayat ko paray. Anya ngay, rugi akong tagpanunat. Oops! Aguray kang bata. Rugi ak tagpanunot ko man kay. Inton bigat ka namang rugi pare. Ita ko man pare. Masapa ka lagan inton bigat. At dan trabaho to yan. Simrekak para panunot ni Kapitan. Kaya't naasawan, may sakan tumeten anak nga agpanunot dita sirok timangga. Ay, kitwa na. Kunak man no di mo kayat.
Apay ko maajak kayat ngay, kit adamot tangdan ka. Ay nabadong, saan akas ka rin na ti agpanunod? Awan tumit ti bilib mo kanyak. Oh, talaga mo. Ang mga numalugi ni Kapitan kan ka. Malugi asasawang mate. Uray po utam to yang. Siyak ti makapanunot kadagita problema ni Kapitan Inteng. Kita man. Nagsapa ka mo't na sumrakiti trabahom, kabadaw. Ay kitwan mo maray. Kita mo Uray ko lang digusan. Nay. Kas ka lamang opisina. Kitwan jak kayat ti maladaw. Sapay ko mga raud. Taita tatalo kayon kada kapitan nga agpanunaw. Makapanunot kayon iti pagdurasan ti barangay tayaw. Ay kit sigurado maray. Tanay, talaga nga awan dudurasan ti barangay tayaw. Unya raw. Masikuranak pa yan. Kata sino kumangay ti sana masikuran. Masikuran tayo amin. Pare, nagsapa kamutan nga umay. Ni kumpare ngay maray. Ay, riingak pa laang Ay unay mo daytan maray. Ay, madamdamalaang addan di kwarog. Siyak ngamin maray. Talaga seryoso akmait at tumulong dito'y barangay tayaw. Ay, kasta aya, pare. Adan ni kwaraw. Umuna kami ngagpanunot maray. Masapul nga gilin niya tayo atalaw. Kwaraw. Wang tata. Tapnunuan niya titalyawan ni Uncle Kao. Surutan ta. Aya. Masapul asurutin ta. Iso nga ron ti kapitan. Uray pa nagpapanunutan. Isulat ta ti kasapulan na masurap. Una, kasta talaga. Sapay nagladaw mo nga ron nga griring. Alas 9. Agkapipay laang dayjay. Ay, kasanungay nga agprogreso da ito'y barangay. No ultimo kapitan, maladaw. Tugaw tayo, tapno makapanunod tayo. Aw, agtugaw tayon. Itayak pa'y kumana kapanunot pare. Ang nagladaw kamay. Ado nga minti inaramid ko. Anya kay tinaramid mo, Uncle. Nanganak. Anya pa'y. Dahil kailangan mo tinaramid ko. Ha? Mano nga oras anangan ka ngay pare. Ay, basta nanganak. Kadwa mo't tanda kapitan ni Badong mong agpampanunot maray. Wan nga ron, maray. May sa ti pagtaltalyawan ka. Ay, sapay la kumaa. Tamalpasan ti panagpanunot da. Sapay kumakit di at saan amalpas. Ne, apay mo't ngay. Siyempre, tapno at dalat na sweldo ni Badong ka. Ay, ne, apay nga tan. Apay, maray. Timakder mo't tan ni Badong mau. Ay, saus, nauman sa mutal. Ay, no sakto pa'y ka maumak mga agtugtugaw dito'y. Ay na, awanan at itangdan ni Badong nukasta. Ay, abayan. Timakder ka mo tata ba daw? Di mo kunain anaumakan, pare. Nakapanunot at gaya man pare. Ha? Nagbiit ka mo na nakapanunat? Nasayaat mo nakapanunutan di pare ba daw? Pare, mabalin ang maamuan no niya tinapanunot mo. Nalakalain pare. Tapno agprogreso ti barangay tayaw. Anya. Sige. Kasapulan nga agtitinulong tayaw pare. Ha? Imbes nga agpipinir di tayaw. Agtitinulong tayo kiday. Ha? Kastamot lang di pampanunutag, Uncle. Sige man pare. Anya pa tinapanunot mo. Sika, tinapanunot ko pare. Anasken asaan ka maladladaw. Na. Sika kumati masapsapa kay. Ang sika mo timururay. Anya. Ay, nagmayatan tinapanunot mo pare. Naglaing ka. Husto, tinapanunot mo. Napanunot ko mo tayong dayta, Uncle. Ay, Kapitan! Tapno agprogreso ti baranggayo, agtitinulong kayo. Kan rumbang mat, anaaliptak ka amang ipatungpal kadagiti proyekto iti baranggayo. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay!
Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag